Cheap me go hálainn an dhearach muid an Rann Oíche Shamhna in Éindí, agus tá na hairí fad sa Rann sin os mo chóir amach. Bhecinn muid an báirín breach an seo, agus tá balla álainn an máirín breach sin, tá úla agus tá cronnaí, aber báirín breach, aber úla agus cronnaí. Níor muid in Éindí? Cas muid faoi roa. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, báirín breach, úla agus cronnaí, is smálam iad, Iríst? Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, báirín breach, úla agus cronnaí, is smálam iad. Wa, masú a gurach muid versa eile lei sin in Éindí. Fan go bheice muid citan seo ar an mabhart os mo chóir. Cid é seo? Is crábharlach atá an. Crábharlach, aber crábharlach. Beidir go raibh tún focail creatlach freisin, ach an neamh tá muid a gáil crábharlach ará. Cid é le tá? Cé é seo? Naní tú mo chara pól? Sinna pól an puca. Agus cid é seo man tesa? Pumpkin. Ítach. Gur muid versa le chéile. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna. Crábharlach. Puca agus pumpkin is bralum iad. Bhfuil muid ré. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, crábharlach. Puca agus pumpkin, is bralum iad, Iríst. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, crábharlach. Puca agus pumpkin, is bralum iad, An wa. Dúil was ceán eile. Breann was citá hall an taobh seo is. Cid iad seo? The milseáin. Aber milseáin. Agus cid iad seo? Is maisiúcháin atá an. Aber maisiúcháin. Agus go minic chuir muid maisiúcháin sa teach nó crochan muid maisiúcháin sa teach go í Shamhna. Is cid tarmach ligan? Hatta cailí. Is cailech jas mé. Aber is cailech jas mé. Chuir muid versa le chéile. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna. Cailech jas. Milseán agus maisiúcháin, is bralum iad. Bhfuil muid ré. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, cailech jas. Milseán agus maisiúcháin, is bralum iad. Iríst. Oíche Shamhna, Oíche Shamhna, cailech jas. Milseán agus maisiúcháin, is bralum iad. Mahu.